Шкул врензе духага нумая джажан хавасыда ехралышын граза сыбаян юлашки худ янраря. Республикры улды бнияхын вунбыр мышкласра хербега чыжын, вунеги бнияхын тохыр мышкласра врянегенжын, щане пурныч пышланать. Шупашкарды ултымыш номерлі школда білюлеген ажазен бидін ден паян ерген бек жыл күлі жуғалмаз. Вын бір мұшқасыра парты хушынде ларны вадырвежі ажа күгірі жіне варензе білереген хою жақна. Тұқырмышсен вара веже глас таранақ варензе тұхашы. Пепкізен бебірле ғаша амыжы де савынат, шавы ғытырақ болғанат те. Ага Оксана Костюкова жын пушық те хумған ұлы замант. Вылы хайдешақ школда білюліне. Оның амыжы, апыжы емігі земде, бірінбе візенде жінден вұн иттен күнданақ варензе тұхны. Паян вара Оксана ерне Викторина да тыван школды илашке шын граф ыры жол биллет. Светлана Алексеева классир дюжин пожырғаны вете тюрех куча дырнать. Вол адезине хынықса житсен, візен батне туем журалзан, яланақ візенбе болас клет, візен манхам адезинбеге хада. Шавын бада, еп візене балақ оны жүзін адып, телей зін адып пұрныша, чегерлі балақ, экзамен зене оны шты дытмала бұлдырче, намыс күрмалан бұлдырче. Пурин жінде, ашамы жінде, учитель зем жінде, ман жінде, візен ыры деслих болза, экзамен зене оны шты дытса, Пире савандар чир. Пурныш шулебе онышлы чир малала. Пусть ветер удачи дует вам во всем он успел. Пусть ваш корабль всегда повернее ваша под печаль и положение. А делать остановки только будто радость. Ачалы хирте бұнне стереген замант. Паян дембек бұзы гуя бұлзанда, ачазем жүнезене юле ямашы. Тұхым шкласыра вренеген зен, Ирандан патшалық тіп экзамен зен бұшланашы. Візен бұнен бетвады экзамен дытмалла. Сурлаза елзе икі, кевешілі ергебе вара, вырышчілігі дады математика предметі зенбе. Вұн бірмірсем шоу еген жерін закырмышын ден хызен пілі візене тересілеме бұшлыш. Патшалық пірлі экзамен зен ешіне вұн вады предмет кертіне. Вырышчілігі бе математика предметі зене делан хелек кевешілі ергебе дытмалла. Үттезене сұйлама ирік пор. Үн зұр бұшне шамрық сен тадада бұзы крақ, яваплырақ сұйлама. Дума 9. Шақ күнзенде візен малашнеге бұрны шулне балыртмалла. Республика Гларымвали Алина Сусметова, Игорь Зверев.